Hai guys, kali ini aku mau membuat slime. Bahan-bahan yang kita butuhkan adalah clear glue. Kalian boleh pakai clear glue apa aja, aku pakai Povinal atau yang lain. Dan obat puli. Alat-alat yang kita butuhkan adalah sendok dan wadah. Kalau kalian mau tahu caranya, next Stargate. Pertama kita masukkan oil. Terserah kalian sih, boleh banyak. Aku mau bikin clear slime yang warna kuning. Oke, segini aja guys lemnya. Oke, kalau udah kita aduk. Kita aduk hingga merata. Ntar kalau nggak merata, dia jadi kayak nggak jadi gitu. Kalau udah merata seperti ini, kita tambahin obat puli. Ini maaf guys kalau aku nggak sopan ya, aku harus megangnya pakai kaki, dan ini sudah keras banget. Kalau keras nanti wadahnya kegoyang, ini nggak bisa diaduk rata. Kalau masih lengket gini, kalian boleh tambahin obat puli atau cementi factor atau borax solution. Ini sih udah agak gumpal, tapi masih lengket sih di wadah. Ini guys slime-nya. Tambahin lagi. Ini kan udah patah-patah, kita aduk terus sampai dia nggak patah ya. Kembali seperti semula. Ini udah jadi. Ini slime-nya guys. Ini clear. Oke guys, ini slime yang aku tadi bikin. Ini sama clearnya kita gabung yuk.
Oke guys, ini semua slime yang udah aku bikin. Ini yang pertama clear. Ini guys slime-nya yang di wadah ini kan udah bersih wadahnya. Sekarang kita buka yang ada di wadah ini. Ini campur. Dan slime yang barusan kita bikin tadi, ini kita juga campur. Jadinya seperti ini. Ini clear banget. Scratchy banget. Oke guys, kalau udah seperti ini guys slime yang tadi ini aku masukin di wadah telur, dan slime yang jumbo banget. Ini bawahnya bocor. Oke guys, ini slime-nya. Ini juga enak banget. Oh iya guys, kalau kalian mau beli obat puli ini, kalian boleh kok di aku. Kalau kalian mau yang bubuk itu 500-an, kalau yang cair 1000, langsung dapat botol gini. Ini botol elen. Gampang kok, mudah banget guys bikin obat puli cair. Pertama kita ambil obat puli bubuk, lalu kita kasih air, lalu kita aduk hingga merata. Kalau nanti masih ada berintik-berintiknya, itu kita saring dan kita tunggu dalam 1 hari. Lalu kalian kalau mau masukkan ke botol, kalau nggak mau ya kak taruh di mangkok aja. Oke guys, terima kasih yang udah lihat video aku, channel aku. Dan kalian jangan lupa like, share, subscribe, dan komen. Thank you for watching.